Bazozonga epai na biso, maye oyo basalelaka, oyo bayebaka ya malamu, bakomi komemela biso yango. Lokola tata na yo atikeli yo bomengo, ye ake mobembo. Yo, bomengo wana okweyisi yango, ye ntango akozonga, aye kokuta osi okweyisi bomengo wana, ye akosepela te. Nakanisi ke bokoyokana lisusu te. Esengeli toyokana na bango, buna batata na mama, ni mo mabele neto, buna batata mama, tshilo na lendo. Bakolo beto bafwela mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. E bakolo beto bafwela mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. E tate. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Oh, e tata. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Aye mpisa za Kongo zafwila mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. Aye mpisa za Kongo zafwila mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. Aye tata. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Aye tate. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Aye ngunza za Kongo zafwela mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. Aye ngunza za Kongo zafwela mu lusambulu lwa bala. Tata, utuzonzela. Aye tata. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Aye tate. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. E Bula Mananga diafwela mu lusambulu lwa Kongo. Tata, utuzonzela. Aye Bula Mananga diafwela mu lusambulu lwa Kongo. Tata, utuzonzela. Aye tate. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Aye tate. Beto bala totelele tuyauli kwa nge. Tata, utuzonzela. Balongo, tukubamane. Ngeta. Ikanga ti kwa tata peleko mama wena zu. Ntini bia bio bitusansumene ba tata mswe. Matondo, eka buna ni zu tuyeni ku mfumu Mbongi, ku mfumu Kilongo, ku mfumu Malanda Mandele, eka buna mfumu zu kwa beno. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mafwa ayi. Ayi. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tsunga mwana nkombo. Weki nguku. Wamona bantu. Na tisanzo. Eka pikika yeko. Tombokolo nsinga. Wakunata nsinu. Wakuturusa mala. Lungwene wadia ntima mbizi nsinga. Ngwani ntazi wasisa. Matondo mamingi. Nzena Malanda Mandebeka mwe Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kawunga ntekolo Mbembe mukumira mina. Mbote mbote zeno tata mama. Ntondele. Kwambila kwambila dieno. Ntondele. Yenge yenge keno. Ntondele. Yenge tatu fiaukiri mbobo. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Lunungu. Lemba. Matuzonza. Lemba kutieleka. Ingeta, kutusiri kosi. Kututungiri. Kutusiri mbunzu. Kututamba kwenda. Ah, Malanda. Eka, tutondele na tuyangale mu zulu tuleni tata Kimokisi. Tuwanka makulu bari bundu. Mineto mia mfunu mia tuzebi, mi tubinamane bakula. Butuka tayizi butuka mu nza mu. Ntia musamu tayiza butukila, ntia musamu tulenda nata. Mu nza muna na bibulu, bibulu mpe mu mpila na mpila biele bele. Bieko bidia kwa matieti, tala ku tiyungamane, ka matieti kwa kadiaka. Bieko bidiaka matieti, tala bu fwena matieti kwa tudiaka. Bieko bidiaka mbizi, tala ku tiyungamane mbizi kwa kadiaka. Bieko bidiaka mbizi, tala bu fwena mbizi kwa kadiaka. Biakaka mbizi na makaya mpe ni kwe die kwandi. Biakaka biniakinaka mu nitu za bantu, kwe die menga ma bantu, kwe seka nsobo mu bantu. Kâ beto batutêle bantu, tulenda dia bia nkama kulu. Tulenda dia mbizi, tulenda dia bikola, tulenda dia bio kwa biabiansoni, bidelakane bita mona. Kuna muntu kuyimina kwa nge beni. Kâ tibulu, bina bi basa mu yandi ni bio kwa. Makaya kwa diaka ni makaya. Bakaka makaya mpe, babangula mo badiaka. Ni mo kwa badiaka kuna makaka ko. Kâ muntu ntima ni ntima kadia kwandi. Mbo ka bakutumina ntima aku, na bakuzolosolo munwa aku na ntima tio tio tadia. Batuhana luve na ngunda mu kwe kwa ko na bio bia nkama kulu biena zingu. Natu mu moka na tibulu, tabi wabâ mu mpeve. Bakula mia yandi, ku kwe mia songele mbo ko. Kâ mpangi'aku muntu, bo lusongasana mazu. Nge bu songele bu yandi karisiri ye bu. Batuzonzele kintotela, batuzonzele kintinu. Biamana fwila bwani, biamana zimbana, kâ bu tela dinga biakala. Lusansu lweto, lwena na ku lwatuka. Bonso histoire. Ka tulenda tabâ basikama ko, mu bakula mi kututariri, tala ku tatuka ka tuzebi ko. Ka tula mpe tabâ ba lununku mu toma bakula na zaba, tala ti mantwala ka tuzabiri ma sungamana ko. Ti tazabeno bâ ku tatuka, ku tutukiri, nga twenena, ku tuta kwenda, bu kwenena. Mu nge mosi toko tiyula kwena tuka. Haha nzena, bu nena sa, kunu kwenda bwe. Tia vutu wa banzila mu kintwari, ku twatuka. Ha twenena ku tuta ma kwenda, peleko ku tukwenda, bu kwenda. Bungu bukaka musongo. Kintwari ni kisiri kanda. Mu kanda nzena mu kanda, bu tuna diatila, bu tuna sila. Kintwari busiri makwela, bu tuyirikiri ziku, na bibuti na babansoni. Kintwari tusiri mu bundu wa kindiku. Ba amis, les amitiés. Kintwari tusiri mu bundu bwa dibundu ku lusambulu, ku bâ ku lukolo, ku bâ ku salu, ku bâ ku tuko vukaneke mahata, bonso mu zi quartier. Mu bundu tusiri ke tuna ko tuta kwenda. Mu mosi mu mosi toko banzaka, mboko mabanza muna mosi mosi, mavukane, mayirikiri mabanza ma mu bundu, ni hana tukwendela ku mantwala. Nge kaka le, ni rika règlement intérieur. Amina mibanza ni yirika kwe, yiriki buso ni yirika kwe yiriki. Kala mana babole batatu baya batanu, tabi ni règlement intérieur ngati laba mitieno mimosi, laba nzatulu zimosi, laba mabanza mamosi. Ni wo twena. Buna, mu règlement intérieur yandi bu kabuna, bu kata banzila, bu kasongela, nge mpe buna bu ta banzila, mbo songela, mbo lubwa sa bia mi ta kwenda nzila mosi, mbo luta luzula, na sungamana mia mi ta mayana, bu tulima, sungamana twarisila mu bu mosi. Tuta wisana? Ngeta. Lo ni luwawanu. Ntiangu bata mata bu nsungu, kimuntu, luwawanu. Bana ni bali na bana mabanza, bana ngindi zo kaka bantu, bata ma sarila kimuntu. Tuni kimuntu kata sala bu tuna diatila mu kintwari. Mboko luwawanu. Peleko bunsungu. Ni bu ta ma sa ti. Mu tula ha titini tia kimuntu. Mu toma bakula. Bwe budelakane mu diatila ngati talomba yayana na bangwala. Tuta wisana, eh? Ngeta. Bimbevo bo bilenda katukila mu nitu zeto. Mpasi bo zilenda katukila ha kati dieto. Zo ni mbanzulu za mbundu za kintwari. Bonso lusansu lwa kanda dia kintwari dia hata. Un peuple. Bo batêle ti peuple, kanda dia bantu. Muna muntu na mabanza mandi na mpila'andi. Kâ bo tata, hatele beta mona mamba mpasi mbe kaka. Hatele beta mona misamu ka mita ma toma, mivukana beka vukana. Ambo ka misamu na lata lo me tomesa. Beta landa. Ngeta. Bo bena ti bata kotesa mavanga na mabanza malembolo delakana. Beno lwe basungama, lwena bunsungu, lwena kimuntu, lukutakana lweka kutakana lwa basungamana bawu bana. Ka bwe lulendela kabakasala mana mena nawu ma mabi. Ngati ma mabote maba. Mbo ka tala ka luvukana ko mu kanga dimosi, hata bo ditomena, katu. Bu luvukana, lusungamane. Bu tukeni sila. Tatokono tala bo bata yirika mavanga ma mpila yo, tabazabeno. Bu ludieti, bu tudiata zeti tata ti ngandi, mama ti ngandi, bata yirika mavanga mata mwina bantu mpasi ha hata. Ambo kani bu tukeni seno. Ti ta ku baseno mbila, ta ku badia biyuvu, ta ku bayula. Lubasiri mbila yo, lubakudiri biyuvu. Lutumu lwa zaba, lutumu lwa bakula kwa butieleka, yandi mu bitezo bieke yana mavanga moko. Mbo kani bu tukasa, ni nzengolo zi kakoka ha kati diandi. Talanda, eh? Nzengolo bu zikokele, ngati bo ka lumbu vutu karila mavanga momo. Talanda. Bungu, mpasi zo bu kamona zo, di, diambu me vutu karila pele lumbu tia kaka. Hata ni mu tidzunu dikotele. Tuwisane? Ngeta. Ambo ka tala ti ka lukutakana ko mu sungamana diambu dio. Hata mu toma dio asiki. Ya. Mamba mata kondwa ha hata. Ka ntina nti bio bita kondwa ha hata. Ambo ka bubaka bio ngana ni bo butelakane. Luyuriri bantu bena mayela. Peleko zandu dikondolo ha hata. Ambo bu tusanga ti taba na zandu. Bima bi tusalaka ka bidukaka ko, koko ko batekela bonso ku Mavula. Ambo bo tuna sanga ti bio tusalaka bidukaka, bi batekaka, bitabakaka mipata. Ni kumbi tuke ni tomba. Kula Bouenza kwa beto bwa basaka. Batele mipata ha hata basumbiri kumbi, camion ya babi ni ya hata. Batele mbongo, basumbiri camion. Camion yo kadukisaka bima biawu. Zéro sa camion. Tala bele mosi zaka zole, tatu. Bungu, hata, bima vutu bia bola asiki, ya. Bungu dia nti, bantu bena na ntu, bena ntongwa, bena ndwenga, bavukane, bavukasa mbanzulu, ngati mvutu ya mbote ya bawuka ha hata. Buna bu katekele ka nti bo, ikono bakwe se camion yina 19 millions. Ti bakwe se buna bakwe se a 19 millions yilungiri ya. Allez. Camion ya zandu, lumbu ti na lumbu titi. Wo na ti mame bia bena nani, basira babansoni kuna bima duka, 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 bakwe teka ni babansoni, pusa, kwe pusa. Wisana ba wisana. Kani, camion mutule ku kutwe beto mpasi bungu nto, ye wowo. Ambo bwe ka nto bo tuna sa, tayirikeno tiamvu. Bavukane batele mipata bayirikiri tiamvu. Camion kote kakotaka hata. Bantu bavukane bawisane. Ka mu mosi tumutâ ti mabanza, ntangu zakaka muntu mosi kwa tukolo mabaka. Peleko muna muntu miaka kabenze, ka muntu kwa dukisa mpasi. Mbo kuba muntu kuzi kwa dukisa, e ninga, e ninga. Basingasa wo, luyirikilo mpe ntuma wu, tumene. Bonga tata. Ngeta bambuta banengwa bolimbisa biso. Ndenge kaka na ebandeli Mfumu mpe azoteya biso. Toza bato, kasi tomoni mpe na banyama. Nyama, tomona nyama mosusu, nyama monene, mais aliaka kaka makasa. Omona mpe nyama mokie, aliaka kaka makasa. Eza na banyama mosusu, ye aliaka kaka mosuni. Baninga. Faut que aliaka kaka nyama. E mosusu mpe, okomona eza na banyama mosusu, akolia mosuni, akozolia mpe makasa. Wana nyonso, Tata Mokeli moto asala. Mais kasi biso bato, biso Tata Mokeli apesi biso nzela na nguya ya kokonza nyonso, biloko nyonso wana. Yo okoki kolia nyama, okoki kolia ndeke, okoki kolia makasa. Eza mpe na biloko mosusu emelaka biso kaka makila ndenge lokola bangungi nyonso wana. Mais kasi yo moto, okoki kolia ezala oyo ezopumbwa. Ndenge tomonaka bandwenge wana, okoki kolia yango. Tata Mokeli apesa biso nguya wana ya kozala na elongo. Soki oza na kati ya molimo, okoyeba nyama wana alingi koloba nini. Nyonso wana eza na kati na biso, mais kasi esengeli tomiyeba, toluka yango na kati na biso. Mbuta banengwa, bokoko na biso tosi totiki. Ni wana mpasi mpe ezosila te. Esengeli tokende na ebandeli. Na ebandeli ya makambo nyonso wana. Ni kote tokoyeba Liboso na biso ekozala ndenge nini? Mpo moto na moto esengeli amituna, nga nawuta wapi? Nakokende wapi? Liboso na ngai ekozala ndenge nini? Soki moto na moto azwi makanisi ya ndenge wana, soki tosangani elongo, biso nyonso tokomi kokanisa, towuta wapi? Tokomi wapi? Mpe tokokende wapi? Tokosuka wapi? Soki moto tokanisi ndenge wana, tokanisi ke tokokoka kososola ndenge moto aza. Tata Mokeli asala biso na ntina nini? Bambuta banengwa, yo moko okozala na makanisi wana, ezaka ya yo moko. Mais kasi makanisi mosusu ezali oyo etali ntango mosusu mboka mobimba. Bapesi biso ndakisa. Lelo boza na kati ya mboka, mayi eza te, mayi eyi mpasi, zando wana, zando wana te, makambo ebele eza mpasi wana. Botali ke eza na bato oyo bazosala ti mabe wana, mpasi wana ezala. Mais kasi biso, bino bato oyo boyebi bolamu, bokosala ndenge nini? Bokosangana. Ntango bokosangana, bokomi koluka ndenge nini ya kosala mpo na bokanga mabe wana ekola te, emonisa bino mpasi te. Tomonaka yango na bamboka mosusu. Bazosala biloko eza ebele na kati ya mboka, moyen bakende koteka yango eza te. Wana bakosala ndenge nini? Ntango mosusu bakosangana bato mitano, 10, tosomba motuka ya monene eyaka kobimiselaka biso biloko. Wana basali nini? Basangisi makanisi, basangisi mpe mbongo, basali likambo wana mpo na bazwa solution ya likambo oyo ezomonisa bango mpasi. Ya likambo oyo ezomonisa bango mpasi. Mais biso awa, tokanisi te mingi, tokanisaka kaka na yo moko. Bambuta banengwa, esengeli toyeba, tozala na bomoto, toyeba kovanda elongo. Mpo moto, bakoyeba ndenge nini ke yo oza moto? Na bizaleli, na elobeli, ni wana bakoyeba ke oyo aza moto. To oyo alakisi kaka moto, mais kasi aza na bomoto te. Bambuta banengwa, kasi nyonso oyo Mfumu awuti koteya biso, elingi kolakisa kaka ti esengeli tomiyeba, esengeli tozonga na kati ya bokoko na biso, esengeli toyeba esika nini tokokende mpo na tomeka kotambwisa bomoi na biso malamu. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Dibundu dia banlongo nke! Nkembo! Dibundu ti! Tiya! Eka busi bwa bukufi buna ntamuna musukisa, tazaba, kansi samu tayiza butukila ni bo tutele, kansi salu tulenda sala. Muntu na muntu na dimbu tiandi, na mikayulu miandi, na salu tiandi, na bia nkama kulu. Ka beto na beno, ega, kumi dia mina, batuhana bonso ntwarisi. Kumi dia mina dio mu ntoto nsi wa nkaka wazonzela dio. Ka haha beto ni hari bwiri bonso tela dia mafuta budi bwa mwangana di mwangana. Ni bwa, bu mia kokela mpe makanda na makanda mo makaka. Bamwangase mu ntoto nsi wa nkaka. Wuyende ku Islam. Kuna ku yabutukila. Na bandila na nsulu andi nandi. Nsulu awu ya Islam, nta banza ku la Mecque. Nta kubonga christianisme, mu kuyeterela ku Rome. Ni mwendo bakwe yenda. Bouddhisme, bakwe yeterela mpe ku Inde. Na Chine, kuna zikoko. Ku ba Hindu, ku ba Krishna, ku ma, ku Inde, hein? Krishna ku Inde. Donc, ku la Chine ko kwa, nkama kulu ku la zikoko, boko mona, hein? Mwatu. Bouddhisme. Bouddhisme. Ambuka ku l'Afrique, nsulu ya l'Afrique, ye. L'Afrique, nsi yeko. Ku l'Europe, christianisme, hein? Ku Rome. Landa mpe christianisme yo mpe, yayele singama mpe te ku l'Amérique. Ku l'Asie, kuna bouddhisme. Ku Inde, kuna hindouisme. Kani tina nsi beba kaka. Amboka ku l'Afrique nsi biekwe, kindoki. Ka buna ko? Mboka nti tusongela mu kimpeve. Kani kingunza ki batuhana tasila kweto, ngolo kani. Kambi tasongeleno kingunza. Takuriseno tio nga tazabakana mu ntoto ntio wa nkaka. Nga ti bakonta ba bouddhiste, ba matu, ba nani, ba musulman, ka ba nani, bakonta mpe na bangunza. Ka bawa ko. Tukotele mu mondialisation. Ti twaseno ngolo, bawu mu zabakana, zangula kwa bazangula lusansu lwawu. Beto mpe taseno ngolo tazangula lusansu lweto. Kingunza mpeve, kwa lwiri, eh? Kingunza ka nari bundu ko. Police tele ni bangunza. Scientifique ngunza. Muntu wa kimpeve spirituel mpe ngunza. Wo kwa wena mayela, ngunza yena. Wo kwa wena ti mpeve yi mbuminaka, yi nzonzolo yi nsalaka wena ngunza, ku lusansu lwa beto. Tiangu kingunza mbo tikwenda. Bungu bu tatala mu Congo dia beto, la République du Congo. Nge bana beko bangunza. La République démocratique du Congo, bana beko bangunza. La République d'Angola, tana boko teka, bana beko bangunza. Ku Zimbabwe mbo kumona bangunza. Bangunza mu l'Afrique wa mwingi lubamona. Nzo ta ti kingunza, tuneta sompola tiyangane mu ntoto nti wa mu kaka. Bonso lusansu lwa bandombi. Beta landa? Ngeta. Boko, mo baka mwamansoni mpeve zo, ntelo kwa yele, sobe, bu tala kingunza kwa kenena. Beto ku l'Afrique, batele Afrique ku Katiopa, twena bangunza. Tuta sala ni bangolo. Bu bonga Kwembali. Bu bonga Wumba. Bu bonga Lemba. Bu bonga kati biabiansoni bio. Bu bonga na banzobi. Bio kwa mikisi mieto miamiansoni. Tukuzi mia vukasa tudukise kinlongo kimpeve. Kimpeve kina kele mu bungunza. Za wusana? Ngeta. Ntiangu batama tata taseno mayela. Kanda lulembolo na mpeve. Ka bayirika mavanga, ma bunsungu mpasi kwa zena. Ka mpeve yo bu tukutika ntiangu bunzonzi bwendeleke bwele ti, bu banza nge kaka, banzila mu kintwari. Mbo ka bu tubanzila mu kintwari bo tusila. Ku ba administrateur ku bakalaka batele ti règlement intérieur. Beto tutele mo lusansu mo, tutele mpeve, hein? Yena mpeve ngunza. Ni yo yena mitieno, ni kututwarisa beto bankama kulu. Bonso haha tukena. Mitieno mu ba mia ngolo, zitisa ba, zitisaka mio. Bazitisa mio ni ba nani, ni beno beni lukutikiri mio. Eta landa? Ngeta. Mvumbi ti msiloni, ngayo. Ngayo. Mu lumputu la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soi-même. Bonso beto bazimba. Wo zikuru basiri batele. Bunga tuvuminaka ro. Wo bidimbi biabiansoni, bunga tuvuminaka ro. Tima tula manata na vumi tieka na lulendo. Ngeta. Ka luta tasakana ku bungu nkondi, nsibu. Nsibu. Wo kwa yasa musibu, kanga wumu, kanga. Ka tala beno belu bakiri musamu ka luta ma wa, zitisa ko. Bo lulendo bu lubela kati dieno. Ntiangu teti ngolo za babingi, ni zo zisaka ti lulendo lwabâ lwa ngolo lwabâ lwa lulendo. Tuta wisana? Ziku dio tiya ta muntu mata ba ngolo, beto beni tuzolo tiya tu twabâ na lulendo, twabâ na mpandu, twabâ na nganga. Muntu wisana tusamisi bo kasakana tiya tu, tata diaku dieto ko. Mikanga ma ntoto, mikanga mia ku mazulu. Misitu ku mazulu, misitu kiri ya ntoto. Ntiangu tatu kumira minari muntu muna bara ngolo, beto beni tusari ngolo. Ka tala beto beni ka tala zisa, ka tala sana bura budelakane, kani bana kani, buma ko, sakana kwa mpe ba, sakana na. Ntiangu batama tati. Vumisa nzo. Bansweki ka babandaka nawo, ka bena bimoka sisile no nti. Wo kwiza ku lusalusu. Muvili, lelo yoka mu mbazi, lelo talanda, muvwatu ani yokele badiri mvutu. Wo kasikumuka mu mpeve, lunweni woko lusibu. Na bu kabatika ti ni salu ka kasala tia mpeve. Lubongele lusiri hana. Ludukusi mu mbazi. Mele talanda. Simbeno mutieno beno simba. Muvili, muntu wo neti kabaka kabota mo neti ko. Kena mu mvwatu mia kimpeve ko. Mu kati dia ziku ka kena kasala salu tia kimpeve ko. Bu lubonga seno kuneke moko tiki zulu kuna. Tawusana? Luvutu bia mona, nsembolo ko beno zulu. Bula wusana bansweki. Mboko nge wena malari, wena mu bidimbu, wena muvwatu. Sarisa bakusarisa, ko na vutu kota mu kati mu ko na bidimbu. Na mvwatu. A mu kati kota, ntanga lusalu sieka. Enda katula mvwatu, bo musivini kota wizi kota. Bo ntata siteno nsimu. Bungu mitieno bo mita kwene kanga tuka ta kwe kanga. Mvutulu karila. Muntu wo wena ti, Mu civil kwa kena, mpeve ka yambaka kwandi. Hana kabandakani. Ka kalenda kakota mu mbazi ya nkanu ko. Tuta wisana? Ngeta. Mutieno na mana wamona, beno babimokisi, sanction yineno, seno nsimu, nsimu ni mayela. Kena mu vwatu ko, kalenda kasala salu mu ha kati dia ziku ko. E kuneka kwe tia sariri kizanzele kwandi. Tuwisane? Bu kazibuka mu kati dia ziku, ni salu kata sala, lumubongele, lumutula, yi buneke. Nsangu luka wazi ba nandi. Mu kote mumu, we mu mpeve, mu sala salu tabi kaba na bidimbu, kaba na mivwatu. Mboko, wo ta kwiza mu salusu, tabi mu tenue civile kafweti ba. Wuvila kwiza fukamane kwandi ntondo pele. Nge wena bidimbu, wena tenue. Tala zolo watambula lusalusu ha kati, enda toko soba mivwatu, ni kota kotele mu mbazi baku sarisa. Na mivwatu ko natambula lusalusu ko. Na mivwatu sala kwa lendi kwizi sala, mpeve bu kakutwarisi. Ka mpeve yo yita kutwarisa, kutandi mia bungungu. Mio mita kutuma mpeve, mia ba mu nzila, mia ba mu nzila, nge dia kwa kuzonza ta zonza, bo badimba, badimba. Ngati bu kutula munu kuna kwa kuna, miku tariri. Seno nsimu, bina babimokisi, tala tsoneka, tala tsoneka. Meka ni vuta mona bantu ku me beno ntala. Buna kani mona yila mene nze tariri beno. Mambu lukumbakiri. Tuta wisana? Bunga luna ba mfumu ko mu bungu dia zakala kwa na mvwala. Lwena ba mfumu ngati lwasala. Mini mitieno toka ta tike. Bungu amene kimokisi ka bu nsiri mvwala ba ta ko tele ka kimokisi. Ka lubani nguma. Beno nguria babengi. Bungu ba lukota ku nsambani beka ni zolo ka. Buta beno nguria beno beno ka buta lukota ku nsambani. Bungu lupakele bu lutomene. Ka baba bo mpe mu salu. Tuwisane? Nta bantu lusi, ngati biyuvu wo ntele wa bimokisi. Me nge ni, beno nge ni de. Mwana kusenda bansweki. Tiyuvu kwa mfumu Ntingi. Ngeta mato. Mbo tala, muntu ni kaka tuku kuma bidimbu bina ni mvwatu waka lwata kadi. Ogo mu lumbu tiotio, kizira na mvwatu ko. Kabakiri mpeve, zingira kota mu kati kika sanza. Ega neke. Bari kadi no lusayi. Tuwisane? Ngeta. Na makesa mu tata bo. Ega neke, wakutulakana beno lubonga ntangu zina. Tumunu sa nsimu. Tumunu sa nsimu. Nsimu ni ma. Bungu mpeve fweti baka mpe na ma. Ngeta, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Bauti koteya biso oyo etali te biso awa na mbongila kwa tia zimbana munda tsema, toza na mosala ya kosala. Mosala eza nini? Toza na mibeko 10 ekitaka chez biso awa. Esengeli tokomisa yango na mokili mobimba. Po toyebi, soki tozwi christianisme, esika euta, toyebi na Rome, na Vatican. Bouddhisme, na la Chine, mpe loko na, to, na Asie kuna. Islam, bakendaka na la Mecque, to ba Hindu kuna mpe, na Krishna na bango. Mais biso bayindo na l'Afrique, toza na nini? Ata kingunza oyo tata mokili akitisela biso. Kingunza eza lingomba te, kasi eza molimo. Eza lingomba te, kasi eza molimo. Okoki kozala lelo oza mosali na l'État, oza ngunza. Okoki kozala scientifique, oza ngunza. Okoki kozala mosambeli, oza ngunza. Po molimo wana, soki ezosala na kati na yo, elakisi te oza ngunza. Mais lelo kingunza na Congo Brazzaville eza, na Congo Kinshasa eza, na l'Angola eza, eza na bamboka ebele kingunza ezali. Mais soki tosangisi yango, ebima kaka moko. Bamona yango na l'Afrique mobimba. Mais biso mpe, soki balobeli la mondialisation, bakolobela biso. Lelo soki bamboka mosusu to mabele mosusu bazolobela bango mpo na bokoko na bango, nyonso ezowuta na kati ya bokoko na bango. Molimo ezolobela bango ya bakoko na bango. Mais biso awa na l'Afrique, eloko ni eloko, Soki bolingi ezala na nguya, esengeli botia yango mibeko. Mibeko wana, bosalela yango. Oyo akobuka mibeko wana, akokutana. Okomona eloko wana ekozala na nguya. Lokola moto oyo, ozomona eza kaka moto. Mais lelo soki toti mpenza, tolobi te moto wana, esengeli totia mibeko na moto wana. Mibeko wana biso nyonso tozotosa yango. Tokanisi ke moto wana ekozala na nguya makasi. Po moto wana eza te moto asali te moto wana esalema. Koni moto ati okoki kopelisa, mais moto esi esalama déjà. Kaka yo moto ozoluka obimisa yango. Nguya wana, okanisi ke ekozala. Ni esika bazozongisa biso toyeba ndenge nini moto na moto, soki akanisi na ndenge wana, okanisi ke tokokende liboso. Oyo mfumu awuti kopesa mibeko, lelo moto oyo mpenza nani alati tenue oyo biso tolataka te, azwi nani baptême, batisimo te. Ata ke ozwa batisimo awa, ozwa baptême, mais lelo oyi na bilamba kaka ya bongo bongo, okweyi kuna na molimo, okoki kokota lisusu na kati awa te. Bazosalisa yo na kati wana, okweyi molimo, babimisi yo na libanda. Ezala te osambelaka awa, mais soki oye en civil, toloba na ndenge wana, soki okweyi molimo, okosuka na libanda kuna. Mpo na kati wana, na biso, toyebi ke nguya makasi eza wana. Mais soki tozotosa mibeko na yango te, nguya wana ekozala lisusu te. Bambuta banengwa, eloko ni eloko esengeli kotia yango mibeko. Ndenge tolobi, mfumu alobi te, kingunza na biso, soki totii mibeko na kati ya kingunza na biso, tolingi yango makasi, ekotombama, ekoyebana mokili mobimba. Ntango bakotala l'Afrique, Katiopa, bakomona kingunza. Soki bake kotala l'Europe, bakomona christianisme, bake na Vatican. Soki batali kibouddhisme, bake na Asie to na la Chine. L'islam, bakokende na la Mecque to na Arabie Saoudite. Bambuta banengwa, oyo bawuti koteya biso awa, bambuta banengwa bolimbisa biso. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Beto twele ku la primature. Tini lwata mvwatu wa mpembe wo wa bakoso mokuma makufi. Tako tulanana, wo kukota ko. Mu bungu dia ti, wo ti nkutia moko makufi lweti. Ku la primature. Akamba bakose na mvwatu wo sambulu mutita. Kwa kumukota kota bi mon cher, ya. Négociation zabwa. Tutele bon, beka bunu mfumu tuka tambila we kuna ngati, okani, kasama ko, tia ndenge kwa, ka lumbu tia kaka, kutani kuzana ti nkutia mon cher, courte. Beta landa. Ka tio tina kaka kinsuni. Kuna kota na manche courte. Muni si bata sila bo. Mitieno mia katala tizunga, tia ngati buzitu, wabâ. Ambu ka mpeve yidinga mu nsungu ki muntu na luwawanu, bwe yilombo lembo bela na buzitu. Tatekisa buzitu mu mpeve, ngati mpeve mpe yabâ na vumu ya kati. Mutieno ntama zonza ntama kwa we haha. Ka tamana beno nwanisa tabâ, tasimbakane mitieno tia mpeve, za ntantu ziku ziku tu sakananaka, bungu tukelaka mitieno ku mia bumpungu. Tiya, lemesa muna lemesa, tufweti mu ta lemesa buna kudelakana. Ntiangu, tutata, bwabu basinganane bwabu. Lumbu ti bo be ku timbulumbulu. Un soldat. Rassemblement. Wiziri mu tenue civile, wele bonga arme. Wo ino mituru kuna ku front beka kwenda, siri bonga mu civil, siri bonga arme kende ku front. Bunsungu busiri. Tabika bâ mu uniforme yina ya nsoni. Bungu luta kwenda, bata zaba ti wina, yina tenue ya beto, wuna yina élément ya beto. Na code zena bia muntu luta kwenda mpila mosi. Ka beno lwele en ordre dispersé. Tamana confusion bo yibâ na bamatu, na ba ennemi, na beno kata vutu zaba kuna we nani. Meta landa. Muvwatu wa ngunza, wa semo wubâka, wa bieko wubâka. Muvwatu wa ngunza, tiena kidimbu, tiena kilwazi. Bonso militaire. La tenue militaire est sacrée. Muvwatu wa ngunza, lulendo wena. Mvwala yi kasimbiri. Titwa, bieko bia nkama kulu bisimbaka ngunza bena na lulendo, nsaba kelaka bio mutieno. Bungu mutieno bu tabakela ni bina bisa tia bâ na lulendo, ka tisala tima tia mpamba mpamba ko ti basakanaka, ngolo ni bo ziyikamanaka. Beto na beno ka tulendaka ti mpeve ko, mikayulu mieto ka misekamaka ko, bungu ka tuzebi ti kela mitieno ko. Mu mitieno sa tima tibelaka ngolo. Me ta landa? Ni wa monekenaka luswaswanu tia ordinaire na tia composé. Tio tia mpamba mpamba na tia bieko. Lelo kwa wubele bele sumba ku zandu. Lelo kana kuta yo mpe kana mu dibundu moko. Ka bu lubongele lukotese kwa ku lusambirilaka. Mamba babiekeleke, bafukirike, badiri mvutu, basompela, mvutu lusompela, basongele mbangi za tumbangi za mazulu, bikonko bia biya. Ka wusila nlelo wa mpamba mpamba ko. Buzi kwa ya wuyi. Nde wele ya sumba. Pakeka zuburi buzi zole zena ku nsatu wele za sumba, kansa boutique, kansa zandu, kansa kuma kwaku. Yandi wuna mpe, wele sumba buzi. Muna boutique wa muna kansa zandu ka roro. Yandi mpe wele sumba zole. Kâ nge bu wiziri buzi, bongele lombele tata, masi mama, makana mu nsamuna, kana tieto ki mpeve. Mpeve za mbi zakatuka, nsamuna bakatani nzila za zibuka, ntantu kafwa nsoni. Nge lombele sambu. Tanamisa buzi yo. Bon, yandi wuna, ni sa kwa ti mwinda wutekele momo. Nge vutu namisa buzi. Bon, yandi wuna kata tâ ti mpimpa yo ku puso bubwele kura. Nzena sumba buzi ngati na namisa mu nzo. Buzi zo nsi nsa ziba. Mambu ka luswaswanu ke luna, muntu mosi kasa, muntu katekele. Koni? Beto na beno ni hana tulembanaka ntia tukwe handaka. Bungu, a mu mbeta nsuka tukwe banziri. Tima ni baka tarisiri tota mu balabala. Bu kala mutieno, bu sikari mitieno, tala lulendo lubaka luta sala dia mpamba ko. Tima ni tima ka tisimba muntu, nsibu kasila ti, tieka na lulendo. Mpasi wumuna kwa tia wumuna. Buna nge beni. Ni hana batama kututêla. Timbangi tio, tasileno tia ngolo. Bungu mpeve fweti bâ na bunsungu, na busunga. Ku tuta kwenda tia paradis. Bantu mora beze ba. Ka lusa kutu zolo ko kani fioti. Ni bu tila kani kwete. Ka lusa kutu zolo ko kani fioti. Bambula batikiri mpe mu kumbela. Mbo lutoma kumbela kala kumbelele tio ko. Bungu, bandakana meno. Temene sala salu tiani. Mitoma mitomene, miyayane mpe miyayane. Miamana yana sunga mfweti sunga. Ka mpamba ko. Mambu tubakiri, ntia tukata lomba ti mitieno mia bâ ngolo. Mambu ma tubakiri ni me. Tasakeno vidéo bu ni me bata bakaka. Tabu mwangana ntoto twa nkaka. Mu ta timbangi bita mwangana na mu kingunza. Kâ bantu beko bazebi mitieno mia ba ngunza. Ba beno mu kingunza luta zonzela, kâ mi luta yirika, kâ mi ta kwela na kingunza ko. Lweka ba nani? Mpukununi. Kingunza mitieno mena nto fweti mia zitisa. Nsangu tutâka ti kutanti mia ku nzebu, ni ngana kuna bandu tuteleke bu. Bo banzila mu nge beni. Ka dinga banzila mpe mu kintwari. Bungu mano ko banzila mu nge beni. Mu tintwari ka bu bâ ko. Me bu ni banzila mu mpila me. Yandi mpe wiziri, yandi mpe wiziri. Ni bo tuka bela. Mwangana tu mwangana. Dika ni vwanzi. Bungu me ndinga na saba meno. Yandi mpe bu kadinga kasaba yandi. E kuna mpe bule. Ka bu bâ ko. Ka bu tukwitula wo. Mabanza me bu mabele. Ma yandi, mabanza mamosi tweka dukisa. Nti mbangi ta ziku dia tiya. Nkuni na nkuni ka tiya. Ntinta ta duka wo, ni zivukase nkuni zazansoni. Na bana ti lukuna me nta kola tula kasoba couleur. Kala dukuri nsiri meno, kala dukora bara vert. Nani balendi? Tuta wisana? Mitieno mio mi tukanga, ni mio mi kakwenda ku ma ntwala. E ni zo zi ba ngolo za beto. E ni tio tusa luswaswanu na bio biakaka bia mu ndeko ndeko. Tuwisane, ha? Yo ni mpeve, bobu lwaka mpeve, ngolo za muntu na muntu. Mpeve yaku ya nge kaka ya mbeta nti kwa yo mpe. Wo yeni wo kwa. Ka bu zivuka na zeka ngolo za zi. Mu lumputu na batêle ti l'union fait la force. Ni mpeve luvukiri batâka mu lumputu l'âme du groupe. Yo ni wo ni wusi wa ngolo, yo ni énergie vitale. Yo ni hana ndwenga lukatula mu mavanga ma ntantu a nsi, wuko kutusakanene. Ntantu a nsi kafweti ko lusakanana ko. Nge sambilaka. Na yandi mu sambilaka. Na wena ngangu zazingi. Na wena ngolo zazingi. Na wena lulendo lwingi. Amo na watomo mwisa mpasi. Trucage. Trucage. Tia diambwa. Ka wuri tizoba. Bu tama tala, nga ndoki tina ka ti sambili. Ka beto na beno ni tisambili ti ka tina ka ndoki. Beto ni bisambili. Tabikeno. Théâtre kwa tukwisaka. Mpeve mbi kotele ko. Ka nge tisambili. Mu mpeve mbi bo kalendele mu kukota mu nzo. Donc, nge carton kwa ye. Mpeve ya mbi nzo ya nge tisambili tina kafweti ya tina. Tala mwa katiri kota, tata tio mwasi watiri. Tinda bwa makubungu. Lemvweno. Wupeleko, nkuta masumu wasa nkunda nkunda. Masumu ma nge masa nkunda nkunda. Bisambu bia kata saka, ka buta baka. Eta landa. Ngeta. Bana lulendo. Lumbu ti mu kati dia nzo, mbu zazingi zibaka mo. Wamana kota, wuzumana kunwa menga, mbazi muna mbazi ntapani. Ka bwa ko? Ba nge museka bubote tabi nti? Nto musango ti tabili musika. Ta musika nti, ami tomba tomba. Tota kwa tota. Mayele mabakila musika ri tomba bu kwa bonga yiri muna basila. Ka bwa ko? Musika ba lendo wasa kwa. Ka tala kuna ngura ngangu ko. Bakukotelele kwa ko. Bika buna miangu bibanda we. Bakukotela ku kati dia musika, ripatu bakusila ko. Ka bu tayirika musika, zaba kutika lubulu musika lu, bandaka nandi ko kati ko. Tusane? Tio ni tisambili. Babangula ka mbala mosi. Tisambili zo tati mika tayirika fweti mia zaba, fweti na bakula. Peleko, yoka bima bia biyokisaka mbu, mona bayoka mbu ko, mama mi kota pele. Wele kasa nganga, yokele. Nga, yokele. Nge ni muntu budzulu buri tolo. Ni bu tufweti saka ku bantu bena mitima mia mibi. Ni bu tufweti lombela. Nzo ya meno ntantu ka ndaka kota ko. Ka beto na beno. Bo bu tata timbangi, timbangi tiaku tusa barula. 14. Ukwe tula kundi kati, katona buzoba na 14 ri. Ka mabenga, 14, mvilukulu, lisa. A 14 ndio toma vutu kuteka. Beri zalanda. 14 mu sala mu nge kela rami, tieno. Mu kisi kela kwa bina nga tio tomo kuti, tomo tomo kati diaku. Beta landa. Bakubukiri. Bonzolo bakubukiri. Bina bena nandi, eti dia pele, eti dia pele, eti dia pele. Beta landa. Bo nge bakubukiri, ko nongono wasiri. Bina batele ku dia ni nge wele dia. Nsukunu nti? Mbevo kala tikala. Beto ntulu ya bronchite ya tubukaka ya fwetuka. Ya tubukaka. Bamana kela bitino, yizimbakene mankulu. Ka tina timosi kwa tina. Babingi bamana besumba. Timosi kwa tasala na. Mu nzungu, yita bila ti dia nge dila, pele ni baka lutu lo cuillère yo, kuna yokese mu naku. Ni baka ti poêle. Nguba ta karinga, bongele, diri, kelele. Lusafu, nsafu zo zikalanga ni mu kati dia poêle. A nsafu ka zo bongele siri mu nwa. Bo ka bu ta dia, tala mu 9h30. Kuna kufwala 10h30, 11h, ntulu yikeri. Ka tala kele tina tiotio, kuta zaba ko ti ntulu ya bana. Tina timosi kwa tina. Bon, maintenant nge wizi ni kubukiri ntulu yo. Wele dila kwaku mu nzungu wa tiya. Kambo ta tio kani, traitement yika nge ni ka yi, nge twato nako. Nge mutieno wakelele. Beto na beno ni bo twe. Vula vula ku timpeve. Timpeve, mpila yiko kata kudingila wa diatila na kwa bela. Nge mika mita ku tala ko, wu menzi, matiete lukwangula. Ka mpeve ka kusongela bizeti bia yandi, ni mo kwe lole. Mo kwe tsari bisari. Nde ba ntwarisi, na ka bo babansoni. Mbo toko tala nge beni ti toko saka mu kati diaku, mu bungu dia bubote bwaku. Kani mpeve aku mu baye ngolo. Mu toma sikama, nge beni bo kwe banziri, bo kwe zonzele, bo kwe sari. Tio ni salu tiena meno. Kwa luba tata na mama. Salu tia meno tiatio, bantu bayana nzila basungama. Ka nana kuyengeza ko. Bu tâka ti bandoki za tasambila. Dans l'espoir que technique na calcul zozo nako zisaka mu mpimpa mu tindoki. Wabarula zo mu bu sambulu mu bubote. Nge bu pulumukaka wele fina muntu kuna Mputu. Bu kutani kwe finaka tina na formule zikwe bukilaka. Bobu kwa lokaka nkari ya mpangi'aku. Bu nge ta longa ka bole ni hana avantage kwa mpangi'aku. Wele kwa loka ta mu songela mpila ya bakutikilaka mipata na lusolo. Tiena bia mutula. Tuta wisana. Kanda dimosi dwena. Mwana mpangi'aku mu fina yandi, mu yika ngolo, mu yika bweso, ngati cotisation zibwa mu kanda yandi kabaka ka mpata wa. Oui. Ka beno nda zolo baka mipata lulokele. Mu kanda, muntu kani vutu dukisa mipata, dukisa bantu. Ka tamuna ka buta baka. Ka ngangu za loka zazingi zena ku mpeve, tindoki mpeve yena, ka lusaka na kani. Mu busongo énergie ya ngolo yena. Kaya tiari. Ku négativité kwa yi. Tuta sene ku positivité. Pensez toujours juste. Nze mvoni nze sa malu mputu nga tulu tomo za. Endo no banziri kwa mu bubote. Babingi beka mu tsala, mu remarque nguria ngolo bena. Ka mu hana proposition na idée. Mu du mal. Katuka mu nzila. Ka ta longa mpangi'aku nga ti kasungike. Tse, ni ka taka ze yami. Ambe bo bu ta sala tienda sungika. Ka buna ko? Yeta. Luyila mwana wa beta, beta. Nga ti ka luzaba ko. Bu sala sungika. Bu nge bakuri ti ka ta sa bu, wote ko bunsungu ko. Mu têla ti ka bwena bunsungu ko. Mboko ta mu sungika ka bo, abo, bunsungu ka kalendi bwa sila. Nge wa mbi wena, nge basi batêle, ka baba ka basaka. Wusi ta bo mpe, wele kwaku. Abo katula mwana mbenda koko ta muyinga sa nduba. Ka buna ko? Bo bu ta saka bo ba ko bu fweti sila buni, wawu, nga ti ka bâ na luzabu, wa kunata ntinu. Ka nge beno du mal kwa, critique kwa, kuta yika kani tima mpangi'aku ko. Bubi bu ka, bwabwingi bu ka kwe, ni beni. Ntiangu batêle ti mitieno mio mihanaka ngolo ha kanda dia bantu. Mitieno mio mihanaka ngolo mu bubote bwa bantu. Kulembanaka ni nsamu ko. Me malanda tuni salu tia mena ntiangu 14 dia kokela kaka tuna, beto na beno. Leta landa? 14 ka ditambula buzengi na buzoba ko. 14 ni mu sungika. Bobu lukwene kwene bu lutambuli 14. Bungu mwina wa ntete bo tata. A mvilukulu nti? Akaba bitini bibi na bi, na bubote. Mbo ka nge mvilukulu batêle nge ke mita kutala ko. Kuta ku mpe sungika bantu. Mbo bantu bavilukila. Nge vilukiri, nge bako tienda longe bantu. Tienda sungi bantu. Lumingu lwa nkaka tuka ngole akutaba yatso, nalongele mpangi'andi 14. Na walongele mpangi'andi 14 ngonda ya nsoni ya octobre. Bu tuka mu novembre. Kala kena ba mpangi'andi na conseil ko. Za bière na za nti za kwa la kana sani. Ka za 14, mama wa ndombe. Mbo ka beto bisambu, lusambu lukelwe. Bo mu nge beni mu nitu aku nsa timbangisiri tia 14 mu ngonda kwa ya octobre. Tamana sa ti évaluation. Mana ngwedi ko, mena septième ndukiri, mais cinquième ndukiri, mais troisième ndukiri, mais tingandi ndukiri. Composition, mvula ntete tumbatikiri, bawa siri ikimati. Composition. Évaluation. Bon, beto évaluation ya beto mvula ntete, yetu siri. Évaluation ya beto basila yo. A 14. Nge beni, nge beni kwa bakiri. Est-ce que admis wo ti échoué wena? Mu ngonda ya octobre. Nge beni tika na note. Tika na kwa note nge beni bonga ngonda ya octobre. Na 14. Octobre tamana compter 10, hein? 14 mpe 10. 10, 10. Mi kwa sariri mu ngonda ya octobre. Mi kwa lembane. Tamana bâ ku université UV. Matière ma kwa lembane mu UV mo. Mavutu karila. Masila rattrapage. Buna batata na bamama, Sambila ka kusila ce que le Seigneur va faire. Crois seulement, tu seras sauvé. Ni bo lukwenda kweno mpasi ke sa wa ko. Hein? Le royaume des cieux appartient aux violents. Timfumu tia mazulu kwe bantu bo bena tibakala, bena kekesa, bena tutila. Ka wuna ko tio tiri ku nsana. Atete, atukabete, abini babibe. Mbo kwenda kwaku. Ni musanga ti makwela tadirila, mbo kwenda nguna kanda kuna kutomo kumbusa mpasi. Nkari, nkari ya ku bunsana kwa mpe yiba, bia bia ku lubola kwa bibola. Dikitaka. Ni hana bo mona kwa ti, meno nsa, meno zonzaka malembe. Bali talanda? Ni zonzaka malembe, kwa nsakanana. Nguria panda ni panda. Zadi bu ni zonza zulu fweti kota makutu. Na tata mazaba ti zulu kotele. Kâ nge muntu ta zonza ka tata mo wa ko kata mo. Ako tata. Ka bita bifwiri ngolo. Bu kata wa susumuka, muntu zonzele wo. Ya, ye. Allez, ntita yo mpe mu kati bunkuta bumu, bakiri. Bakiri. Mpeve bo yena, bo nge tielo kwa mwana wa fioti. Ni wo kazakale. Nge ta bâ me ti kwa mu zulu, mwana ntie kasa. Pamuka mpe diriri. Aka mpe ti sambila fweti bâ maka. Mena ka luzebi ako. Beno lukwe yingi sambila. A mpeve tiya, ka buna ko. Mbo nge tiya bu fuka tuto mamba tufutulu yisa bima. Tiya tufweti baka ngolo. Ka kuna di pandi panda buna. Pandila mu bunsungu. Panda, ka bama, bama kwa ka panda kwa, ka. Allez ni bama ku tata mpe kani musamu, ku tata mpe kani tima ko. Ka wupandaka. Mu kati ka pandila. Mpenzi, beni. Sakila mwendo lozi. Bama ni ko kuna ti, eko ni mwendo zita kwenda. Panda, ni bobu ta dégager énergie mu kati diaku. Tuwisane? Musibu ni bo kwendelaka. Landa ikozo nge bini mona ta mona yake, kuta kwizila ubi yo tieta kwenda. Mame, ambote bana kutubwila kaka. Tio sambu tiaku ni bo tifweti bâ. Ka mu bâ tio kuna ni bê mu bunsana. Bu bâ mu bunsana ku sambilandi. Kwa wiri ya? Tungula nsamu wa, yo kuna tia mvita ku dielandi. Ndoki bu kakuzakala mbumbu. Bo bu ta lomba sambu tia mvita, tina kafweti ku, tina tia tufweti lema kati diaku. Tuwisane? Ni nta lutêle tumwene sima. Bu lusambulu, bangwala bakisa ka balendi ku bakisa nguria nsamu nge beno wena. Ka beno luzolo ka balusila travail. Ba nge nta ntulumusila bampangi aku travail. Bampangi aku bakubakisa. Ka wiri, eh? Bakubakisa bu lenda nge mpe vutulu bakisa. Ni salasana tukwe sa ti nge tunga me mpe na tunga, twatungasana. Beto tubutukiri mu Kongo di mpeve ngolo yeni eto. Ka lukunakana kandi. Nguria mpeve ya ngolo yeni eto. Ka beto beni kwa ta sa tifwanikisa tia mfwenge na nsusu ya mbakala. Mfwenge ya luzebi. Mbaku. Mbizi bata nkumbu mbaku. Ye mona mbwa. Mputu renard, hein? Je sais pas. Mputu ma bazaba ka kwena bobo. Ngana mbaku na renard ti chacal batêle ya. Chacal? Ah, nzaba. Mbaku, nene bazabi. Muteta. Mbaku, nsusu keri tinaka, nsungula mbakala na mukokoto wa, bu keri monaka, tiya tuko mulemeka zulu, ntu. Muna kutula, tindi kutena, kamu bandaka na siki? Ya. Aka ya mbaku ti kwa kuntini nike. Oh, monga na tiya tiako kundebe nga tiwa nzoka. Oh, ya mbaku. Kwa kula we. Na, nge bika ni kwani, nge baka kwa memba na bakwani kanzi. Ya mbaku. Tina kata katele kwa. Ka nge tiya tiaku tena kuntia wa nzoka kwani. Oh, wa mu tiya ku moni tu. Ize, oh, kari nge leba ta kundeba. Tina tia kaka batele, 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 ya mbaku siri ku tinzi. Pusiri, vutulu pusa. Bu kata yele bu. Tio ka tubaka kwa, tiya ko. Ka mbo mana ko. Mbaku na mpe nguria nsatu ya banandi, eh. Mudiri. Songura mbizi ya mbote baka nziri kwa tini. Nsangu mbako na nsusu. Ah. Mbizi ni mbizi ya yoka kwa ka. Nsusu. Yandi bende wati teka. Buzoba. Yandi ta kuhana buzitu, na vumi nge teti kani, bo buzitu kunganaka nge, kuna na mayela ko. Anti kunganaka buzitu. Wele ti hana, wele ti teka kwani yandi beni. Ani sakana bata wo kubu, sakana. Ka bala ko tata muhana lulendo ngati bamuhana buzitu, ya lulendo luna yandi beni katululu, wele kuti yarika kwa. Baka ko mbwisi ni mafuta. Beto na beni bisambi ni bo tubwanaka. Nge butuki na mikayulu, tala bu ta kwenda kwe yandi kwe vwava te ku ntebe, wadinga lusalusu kwe yandi. Yakala nkantu bene diaka, mukuku mpela kuti ya, vo. Yakari bakiri mbizi. Lusalusu wele, kantu ni zengomuna beka tomo ku zengomuna. Sungula beno bamama sakeno keba. Bo lubakiri mpe ta kwe se siri ziza matu ka ntsina tsibo, siri potekana ntsibo dule, mene tisari nzila mutaka kubwana toko tela, ah, yandi ufwanakane, mutu mutu. Kansi sa muta muna tina kwa makwela. Tasa travail makwela. Eka mama, vutu kutuma bima nge beni. Bake bi, bake bi kwiza. Nkumbu ye, hana nkumbu ya bakala yaku. Ya bakala ngwaku, yinga se yandi beni. Ngeta. Siri travail. Nga kula zengomoka. Lubele lusalusu, maka makwela. Yoka. Eka kuli tika na nge beni. Baka buta kudingi tika kwa na mbongo. Ka kusa promettre zulu, oti, nzo étage, o RAV4 mu kuntambula. A nge beni weti hana. Eka bo yobela bima bi yobele. Eka bo mbatu yisake bu yisiri. Kantu nene beni kwa ta kwe siri bu. Yaya mayelele. Wena ngangu kase. Yaya mayelele. Wena ngangu kase. Yaya mabengele. Wena ngangu kase. Mayelele. Wena ngangu kase. Mu tinzu mwa masa mami yokela. Neta foto aku. Kabonga tumuri vuka na yandi beni wukota kaka ya, wukota. Kufuta mukala ko, yokela mpe na kanda wele kota ko ko tisari. Ka mu kudikila mama wa ndombe. Ka beta ku ntasa. Tanu mukala kata bona mayela kati wiri, eh? Ngeta. Beto beni tutekaka. Mpeve dimba katoko dimba. Nzila nta kwenda ngana bwe yina. Meno ni tambula lusalusu lukuna woti kana. Ntangu zakaka beto bwana beto na beno. Nge masumu maku tina tina ka. Nge ntima aku wa tia wena ko. Ka bakiri mpangi aku toko ku tisari. Nzambi na kutani, ngolo ke tata ro, mama ngolo ke, bu kasaka, bu kasaka. Ka bu ta kwe tula kuna. Lweka mu tifwanikisa, nge mvwatu miaku mia mpembe wa tiema kwaku, ni nge ta ku patane kwaku. Yandi, mécanicien mena. Camion mpe kasiri ki vidange. Nge mpe turi. Ntangu kani kavutu kwe yobela. Ana nge wezere, wezere awa. Kutomese? Travail wele saka nso nguria beba wele tomo beba. Ma moto te fele mona ka wuta vutu fia mona ko. Redu. Nsungula lumbu tisene mayela na bisambi. Bisambi ka biasala biabingi ko, eh? Bakopelo batika babingi. Lusambulu lwatika kopo. Kwatika kopelo zazingi ku lusambulu. Tabeno mayela. Ntangu lusambulu ta kwe dinga. Kazeka kwa kopo. Beno mayela. Me bu nilutêle bo mbakiri mambu. Baka kumfinga ku ntia mutima. Baka kuntola bu lukwenda. Ni lutariri. Bu lumfinga me nitu. Wuna ta mona bu nta kwe vimba. Beno nene tari kwe. Bu luntola me ni vimba ni toma kwe, eh? Vimba. Beno kwa ta mona mpasi ze. Ka lubukeno na twa, lubukeno. Takeleno mitieno. Tia kwa mutima. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonga, mpeve kumramina, ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bo buderede, ka bungungu kwa beno. Ye. Nsukula ku téléphone. Bu vo sa zu titari, wana wena muna, e mitieno tiaka keti yela, wena dizi bakatula tio. C'est ça que monde ya bangungu kwa ye. A wuna wa mbote wiri. Parce que boka mwatu nsi bataka be. GPS. GPS. Le téléphone yi ka ma appel mpe ba GPS. Kansi ba ba tio. Bu ka bu ta zonza basongele kansi wo mawena. Kambo ka tumana sungama ko. Longo ya mingi ma. Ne buna ni, mabinga matongo mingi mafwa. E ka bungungu bu. Nsungula ku matongo ni ku bangula bungungu bwa beno. Bungu kopo bu zikota mu kati dia longo. Aïe, aïe. Sauve qui peut. Buna batata na mama ta beno bantu. Miamiansoni beto beni bantu. Ka tuna ni wuna ni. Kwa tuwiri, eh? Ntima kuta wa wuna ku, Mampungu kuta ku mu wuna ku. Bo wuta me yirika zaba ti karila mi ku karila. Bilumbu vwa bia mwivu tia kumi, tia munga bungu. Tatina ke na masumu. Tiaku, tiaku, tiaku. Takurula nima ti, nima ti ya bangana. Eh! Sa batikeno mu sambila. Ka tuwiri, eh? Sa beno bisambiri bwawu. Ka tuna ni fenti. Mene bu nisaka. Ako tara ntaka ta zolo kana songela. Ntiri, ni me kwawu. Kani wuna ko. Evulu kunsa fwe, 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 fwe. Tala, duna. Bungu ta kusa ti fwe, fwe, mene mana wuna demara na, kala ngi ako dena dia, mene ntikenge bwana. Duna. Abu, pia. Ka beno buli ku baki ngungu. Ntangu zakaka, bungungu ka bele ka salu ko, wele wuna kwa fondele kwa bungungu beno. Mpasi za kuta yika kwa mu kati dia nitu aku. Banza batele mu lumputu la promesse est une dette. Kani sini tima kuta tia yirika ku démarrer no ka luwiri ya. Maniongo masalaka ha kati. Kulenda musamu ko wa kuzonzela. Kulemba bisimu mu longo. Mu bonga engagement yirika yo. Mina mita yirika, yirika, yirika mi, ku, yirika mi ko, ku yirika mi. Ka tuwiri ya? Ko ni mu, makela mu longo, misi mu longo, maniongo mu longo. Buna ti ta beno beto ke beno bisi Kongo, bakala ka mahambu. Bangunza, babangula bangunza, balema tiya, ka tuvutandi ba nsusu ha kati dia mfwenge, ha kati dia mbaku, to kutitike kwa beto beno. Mulemvo ni busi bukufi bwena nsatu ka tatema mingi. A mio ka, mio ka luwaka mpi bikote ko mpi dukile kune. Ka beto tuzolo buta muna bimbangi bia matieleka. Muntu na muntu kata timbangi. Nsamu wena ko bu kota mu nzo, bu duka nsamu wuyilamane. Lo ni lulendo lwena beto na beno. Nti bwisaka lulendo, bungungu. Bungungu ni bo tukasa ku manima. Nti tubwisaka lulendo, mutima wa mubi. Wuta mona mpangi aku ni kweta ta kweta. Wuta ni diafuna ta diafuna. Me kwa nkati moneka ni mene yandi mpe kata zolo songa. Nge bo wuta sala, patana ta patana, dangana ta dangana. Ka mpangi aku kabaka salu, nti kata zolo songa. Mo nge kenda kutela ti sangu ta songa. Ambe nge mpe bawu yandi ka bawu mpe kabaka buna ko. Ntangu beto na beno mona kopo ya yibote kusongela kwa mpangi aku ni wuna wa kuzi, wuna ngatu, wabâ kwa nge mpe mona ko. Kakabi! Katuka ni muna bitezo mina, kuna songela mpangi aku, nzila, nsongela ta mona ti yandi mayela mingi mena yandi, bu musongela makata kuna ku mandwala. A tata, kasa kuzonga bungungu wo. Kubonga place. Ta kubonga place, kani. Bunsungu kwa buyokele. Ka tuwiri, eh? Keta. Bunsungu ke muntu wawanu. Banga mambi, mayela suka maba suka. Muna suka masuka. E beto, zibuka tuka zibuka mu mpeve. Tio ni salu tiena beto. Tala mene tie nani, beno mpe tie neno, muna muntu muntu mu mpila mpila. Ka tuhana ni nsekwa ba nsusu. Nsusu kabaka na nsekwa. Ka beno bu lubatikiri vula vula kwa mama, toko ta koza namika taba nsusu namika so. Nge ta mbuta muntu. E ba mama mbele ndaba. Mingu toyoka nsangu zeza kutubumina za mfumu Bitsua. Bayiza kututela nti, ntinta keri vulu kwe lwati ya ndombi na nzingi. Ndombi na? Ndombi na nzingi. Keri kwe lwati ndombi na nzingi, pale kututela noir jaune. Batele mu ntinta za wuzo, wasingasa dimbu tia luzulu. Mu ntinta zo keri kwe lwati noir na jaune. Batele nti, ni yandi katele nti, ti mundele ka be wo, ndombi mpe ka be wo. E ni yandi mpe keri kwe diri ndefi, ndefi zole keri kwe dieke, a mama wa ndombi, a mama ndele. Bizi vutu kututela nti, mu wola dia 6h30, mvulusi bo kamoneka kati dieto. Ka nza ya mvimba bo yimbakula, bo bazaba ke ni yandi. Nza bo yizaba ke muntu wa katukuba, kani yandi ke. Bivutu kututela nti, nsangu ziko vutu kungana, ke nza ya mvimba bo yimbakula. Après bita, ku bo bene ti bazezele kiminu. Vo ku batata, vo ku bamama. Bitu hana tifwani-fwani. Muntu yerele nsaba, bu kata yerela nsaba, kunini nguba. Bu kata kuna nguba, kwa keri mosi kwa kalosele nguba ka mwe. Ka bu kata kwe vuza, yeka saki ya nkaka. Batutele nti bie ku matu mingi, nsayi yingi ku matu. Ka bisi kututela ku mansukina nti code principal. Zunda wa tata nti code principal. Nzo za nungu, makazu, nsamu. E nkasukulu. Etia. Banlongo, tukwamane? Ngeta. Eka, zono, muna dukiri gogo, nti muna matoko ko nsongo. Kampe 14 ans, 15 ans. 14 ans, 15 ans ka zabele na, 16 ans ntiti kabela ko. Bantu ko sa muna matoko ko, balu kwa kwa ko. Kani, ka kabina ku balu. Oyo mfusu nganda yo, ko kota ku l'école. Nzo batela, bani vulu ta mona. Keti kangama. Bama nteri, bamweni mpe mwa suspect. Waka kani tournevis kata sekesa mu tibaka ti nzo étage. Tournevis kata sekese. Niona keti zonza. Bala ba kusitukani buti nzendo kwa. Nziele. Wunta vutu kala, bamweni, nza kwenda, bamwangane. Nta kala, bakotele ku kati l'école. Tele ba, kwa bakotele ku lukolo, ka bo mbakiri mpena, yina bazonzela. Bo babele mu balabala ka mbele kana mpena. Ditula mwelo. Tele kana ka ludio kani, basiri ba batatu. Tele ka ludio kani, mayize tieno. Baka weri singa muna poto muna na fumu katanu. Sekele de. Mbe bapusi. Masengo ti façon diambu yibe nando akakana tournevis. Ye kabele sekesa, ya gata simbi kuko. Bo ta zonza, wo bena fumu, bele ku manima mpanana. Ntela bele. Bene ka luzolo lwa nitu zeno ko. Bene ka lala nandi lukolo lweno ko. Tala lukolo peleko lwa longa kabi, bisa. Bon, nge tournevis yo ta sekesa tisila. Ka luta mona ko ti samu mimi babele ko bayirikiri mavanga, bobo ni lande bakata ko ba lande ka luta sa tirer leçon ko. Tele samu ka wusuka ko. Sukisa ba, sukisa. Ka bena tiri ko na magambu kana lubuka kana mpini buzenga buta. Te ba ikilu ta dingala yirika ko lukwenda nayo. Ka luta mona, bo metro nta ndandu lubaka meto ba, tournevis nge tisila. Nga tuba mpangi aku, après nti waka baka. No yinduleno bena timuntu. Bele mwene ki nkita soko luzonzelaka, lusiri ki suivre, oye. Mwene si kani, bu lukota ku l'école, bungu na nti. Mene présent ya ba parents d'élèves ya ku lukolo ko. Allez, lulu no fumu ku kati l'école, bala mu classe, benena. Mbulu ko munike bantu bababi, me bu nzeka sa agir ga, wo tata ro wa mubi we. Kambi siri nga beno kuta ya zaba. Mata sa bungali mega fumu mpanano kambe vutulu bonga. Nyaka tatu. Nika bantu kambe. Ni muzolo te buti ntia wuma twena. Bantu. Tasungikeno bantu. Ka tuwiri? Bungu buna baka tatu luyalu zaku babonga ko. Nge wu tatu luyalu zaku babonga nge wu kwa mubi. Ka mavanga ma bata kutika tama mono kuta mabi. Bungu babatikiri bo. Bayirika vutu yirika tamone kiri kota bantu babatika mu kuka. Bima kawu. Bo babatikini bo bakwabula. Ntele attention, kani vutandu lumona bo. Buna militaire. Ni mu ntiri kubatela. Basiri kubatela mazono. Ni vutu yokesa lumbu timosi tia biole. Ni bo ka vutu kala, ni basoberele. Meri ta landa, bungu salu tiani mutele me mpe chef de bloc nzela. Donc, à part chef de quartier, matu chef, parent d'élève. Bloc, chef de bloc nzela. Donc, pouvoir nana luvelu nani, mu lusungamana beno, bala kwa lwa tiri. Milongi mi nta kulutela, wene mio, sungameno ko tala kani mi luturula, mi lutariri. Ku ka tuwiri ko, nti baluka nziri ba. Mi bu tatala bala babala vraiment. Ti bata sila ngolo ni mavanga mama, bi, ma batimukena. Kani babongele mitieno mu kata kamuta, kamita kuba, tala ko. Kansa wuma tuka, beto na beno ni bisambiri. Sa salu tuta sale. Bon, zina ntite ta kusala mu bala bo ko zita, tuka bata yomboka, bisambu bia beto mu kotela bala mu basafula. Ta sambila nungu sambila makeri. Muntu muna sambila makeri, ka ntite zina ka si ta baka ngolo mu kota mu bala, beto. Beta landa. Beta. Tabeno bantu, takaleno hama, hama. Eka lokela mu diata tele mu ndimu kota. Benga sukulu. Ngeta. Benga biani ta. Ngeta wa mbuta wa nengo olimbisa biso na mokuse. Mfumu ateyi biso ebele kasi eza na oyo ya motuya azongeli mbala na mbala. Na ebandeli alobi te mibeko, eloko ni eloko, soki eza na mibeko, ezalaka na nguya na yango. Apesi ndakisa, ake na la primature, na alataki abakosi maboko mokuse. Baboyaki kokotisa ye. Mpo mibeko ya esika wana, Eza ndenge wana. E biso basambeli, wana kaka ya mosuni, mais biso basambeli, mibeko totie wapi? Bambuta bandeko, ni wana tozomona te nyonso tozosala ezokende pamba. Elamba oyo ngunza alataka, eza kaka liputa okoki kosomba na zando, tailleur asali. Mais soki batie yango maboko, basambeli na yango, ntango ozotia yango na nzoto, ekomi na nguya. E soki ozobatela mibeko na yango, ekomi na nguya. Eloko ni eloko ezalaka ndenge wana. Mais kasi soki ozobatela mibeko te, tozomona yo mosambeli. Mosambeli ni moto oyo ya makambo ya malamu. Mais nani azomona mpasi? Nani moto azosambela moto ya makambo ya malamu? Nani azomona mpasi te? Ye. Nani azolonga ye? Ndoki. Wana ekomi lokola trucage. Mpo na nini? Biso basambeli tozobatela mibeko te. Tozotosa mibeko te. Kasi esengeli totosa mibeko, tobatela mibeko, wana ekosala ti nguya ezala na kati na biso. Oyo mpe bato ya mabe, lelo tomoni ndoki azosala makasi akende koloka moto na Poto. Eza mpenza nguya, eza molimo azotombola wana azosalisa. Azoloka moninga, bombongo na ye esimba te. Na kati ya libota, moto azosala makambo, azobimisa mbongo, azoloka ye, alie ye mpe. Allez, bozangi moto ya kosunga bino soki likambo ezoluka mbongo. Tala nguya ya ndenge wana. Mais soki obaloli nguya wana, mpona okende koloka na Poto, yo oke kobikisa. Kopesa chance moto azoteka, mombongo na ye ekende liboso. Kuna moninga azobela, yo oke kosunga ye na bakisi ya molimo. Bambuta banengo, soki tomeki kobalola yango, tokokende mosika. Biso tokangami kaka na mabe, totingami kaka na mabe. Wana mpenza mpasi ezosila te. Kasi ekobandela biso basambeli oyo balobi na biso, biso toza na mibeko 10. Na sanza mobimba, oteyi bato boni, yo mosambeli, na oyo etali mibeko 10, na oyo etali bolamu ya bato? Soki osali yango te, yeba te nani osali mosala na yo te. Mais kasi oyo babengi mosambeli, esengeli asala mosala na ye. Ezala na bizaleli, na makanisi, na nyonso wana. Kokanisa kaka na yo moko te, mais esengeli okanisaka na bato tout. Lokola na lisanga ko. Na lisanga, ngeta. Lokola moto wana epesi ndakisa, lokola bakoni wana ni moto na moto. Mais yo olingi kaka ke lokola koni na nga ebimisa likala ya langi ya vert. Est-ce que wana ekosimba? Ekosimba te. Ntango bozosangisa bakoni wana nyonso tout, ntango ezobimisa moto, moto wana ebimisa kaka langi moko, couleur moko. L'âme du groupe. Soki tosangani awa, soki toyaki na makambo oyo tokokoka kobongisa te, oyo apesi makanisi, oyo apesi makanisi, ti bokoya kobimisa makanisi moko. Ndenge basalaka na kati ya lingomba, basali règlement intérieur, eza makanisi ya moto na moto. Oyo ekosala ti tokende liboso. Kasi ke Malanda ateyi ebele, mais atelemi na esika wana, tokaniselaka na lisanga. Yo moko, bolamu na yo moko, kasi bolamu mpe ya biso nyonso. Omoni ndenge tozomona boye mibeko ekoti. Mfumu apesi ndakisa awa, bana mike bazomela, mosusu azomela makaya, mosusu azwi tournevis, azolimer. Mais makambo ezoleka bango bazoyeba te. Mais biso mpe basambeli mpe tozosambela, kasi milimo wana mabe ezokota kaka na bana mike. Elakisi te biso tozosambela, tozosala makasi te na losambo. Mpo makambo nyonso elekaka nde na losambo. Soki bolongi bitumba na losambo, ekomonana lisusu mabe wana ekokufa. Ndoki azolonga yo mosambeli, okomi koganga yo moko na kati ya ndako, okomi kokima, "Ndoki, bazofina nga, bazoloka nga." Oh. Yo mosambeli, ndoki aloka yo, alonga yo. Te. Makambo ya ndenge wana esengeli esalema te. Nyonso wana mpona tozobatela mibeko te. Banda na kati na yo moko. Esengeli omiyeba, omibatela mibeko. Ezala oyo bakendaka koluka lobiko epai ya basambeli lokola mingi mingi na bangunza. Surtout basi, yo oke ozolela likambo ya libala. Ozotala nani esika yo oke kosambela te. Ntango mosusu oke koluka lobiko, ye amoni, ah, oyo mwasi kitoko. Lokola aza na bizaleli mabe, Atie lisusu na kati ya bakisi na ye, okomi mwasi na ye. Esika oyo ozokende kosambela, yo moko nani na kati na yo? Belela. Zala na kati ya mibeko, Molimo Santu ekolobela yo, ekolakisa yo esika oyo okende kosambela. Po losambo mpe eza kaka bosungani. Na kosunga yo na oyo ozoyeba nani te. E yo moko, soki ofongwami, okoluka lisusu te basalelaka yo mosala, basalelaka yo mosala. Yo moko mpe okoki kosala. Po yo mpe oza na moto, oza na nguya, oza na molimo na kati na yo. Bambuta banengwa, okanisi ke bateyi biso ebele, mais ya motuya nde ni wana. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Eka bitini tubele, bitini biakaka tubakwenda, muna batata na mama, muna biakaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kieleka kiadi. Telangana batata na bamama. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kieleka kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mama tuyimbila kwe. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Wena. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Batata na bamama tutimba kwe. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Batata na bamama tubingula kwe. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka, kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. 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 Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. Oh, bakondolo mpeve batimbila mu mpeve. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. Bakondolo mpeve balandila mu beto. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. Oh, mu beto. Mpeve ya nlongo tayala momo beto. Oh, mu beto. Tulongele tuyambale tata kuna kwa singana tata Mpungu Tulendo. Kimbangi na kifwanikisa tata, tusiri tata. Abele mu mpeve balungila ku bonso noko bena nitu balomona nitu. Mu tieleka basolo kwele mfuku tuna mfumu suni ngeta. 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 Ngeta sukulu. Ngeta. Tukunzile. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka bitini tubele, ni mu tatamana tuna. O tata nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Yayi mbutukulu. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Kotele mu maza ya zise. Nani lenda kukakula. Mena kotele mu maza ya zise. Nani lenda kunsakula, o tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Abele tata Mpungu Tulendo. Kongo tia wuti tata Mpungu Tulendo, tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Kotele mu maza ya zise. Nani lenda kunsangula, o tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Na bandombe bolosele kweno ko. Beto walweki. O tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Kotele mu maza ya zise. Nani lenda kunsangula, o tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Ka batana akisa minda ni tata Mugani, ni tata Mawima. Mboko ni kanda dia tata Nikwiza, tabanza. Nasiri timbangi mu tata Nikwiza. Kanda dia Ngeta. Beno bakwa be? Batatu bano kela, tata Kimokisi na batatu bano kela. Bamindele na bandombe bolosele kweno ko, beto walweke mo fundisa nza, o tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. O tata. Nzila lemvo, mvutu kwani dia. Mena kotele mu maza ya zise. Tuka, tata Mawima, Mawima. Yandi, tata Mampungu Tulendo, bambukiri bandi, tuka, na mafu. Tuka ku titata tiandi, ni Mawima Edouard. Yatuka, Christine. Nani tela, Louise, Pélagie, Marcia. Ba lulendo tolo bengo lelo towa. Oh, Bengole lelo towa. Tolo bengole lelo towa. Eh, batata, tolo bengole lelo towa. Oh, tolo bengole lelo towa. Tolo bengole lelo towa. Oh, tolo bengole lelo towa. Tolo bengole lelo towa. Oh, tolo bengole lelo towa. Isi Mbanza, tolo bengole lelo towa. Oh, tolo bengole lelo towa. Tolo bengole lelo towa. Oh, tolo bengole lelo towa. Lombele tata Mampungu Tulendo. Kwa bawu basabuka ni makamba babanani. Kwe babatiri nani tu basari luzolo. Buna nlemvo nsambanu mia kubalemvokela kwa mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. Ngeta. Buna tata Mampungu Tulendo. Nlemvo tisikila kwa bawu tata Mampungu Tulendo. Nzambululu tisikila kwa bawu basiri kimbangi bena nitu tata Mampungu Tulendo. Balombele nlemvo se bayambololo. Bawu balombele. Yangwe kayimanye yaya nlemvo aku sekelanga, yangwe kayimanye. Balombele nlemvo se bayambololo. Yangwe kayimanye yaya nlemvo aku sekelanga, yangwe kayimanye. Mwinda tata wetisikila mu kimbangi tata Mampungu Tulendo. Tuka, tata Mampungu Tulendo. Mwinda kuna zolo mbolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Zolo mbolo mweni wo. Mwinda kuna zolo mbolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Ewa. Ewa, ewa, lutomo wa, ewa, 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 mfumu beto wa mu kwiza kenina. Beto wa lusia. Siandama, e makesa ma beto wa lusiandama. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Buna tata, biso batambula. Siandama, e makesa ma beto wa lusiandama. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. E mwinda kuna zolo mbolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. E mwinda kuna zolo mbolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Mwinda basunga kimbangi, mu tieleka basolo tata. Baba bintwari tata na bakulu bana tata, mu tieleka tata. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiye tokongolo tata. Tukulomba. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Mu masumu mani e, Ta Mampungu, mu masumu mani e, nzila lemvo. Balongo, tukubamane. Ngeta. Kanda dia Mikwiza. Bawu lumbu kia wuki, babambukiri bawu basabuka ni makamba. Ngolo za ngandu ku mutila. Wendi ku zulu waku watekela ko. Buna mu luzolo lubasiri, abele tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Kwa bonsono, tata basabuka ni makamba babambukiri. Buna, bu tuna kubabingula, abele balwaka. Samba Flora. A Mbemba wele. Abraham. Sungane, Mbemba wele, Mbembe, sungane. Ikwiza Munambi Mercia. Sungane, Mbemba wele, Mbembe, sungane. Nzelumuna Jacques. Nzelumuna Christ. Nzungane, Tololo Mfuma. Germaine. Nzungane, Tololo Mfuma. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, Tololo Mfuma. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, Tololo Mfuma. Nzungane, Tololo Mfuma. Tata. Bu tubâ na tu tata. Meko basa yirika wubiri nandi tu tata Mampungu Mpungu Tulendo, mabena kubalanzila mambu. Ko bambe tata batiri nandi tu basiri luzolo na kimbangi kiawu ki tata Mampungu Mpungu Tulendo. Meko tata mu nsumunu za bitini biabiansoni, buna tulombele nlemvo nsambanu, mu kubalemvokela ko bena ni tubalumuna ni tukwa mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. Muna tata nlemvo wasikila tata. Batambula kwa lusakumunu tata Mampungu Mpungu Tulendo babani yaki yaki tata. Muna bena tata ntete ko babena ni tubasiri luzolo. Oh, yale, yala, izala, muna tata. Yala, mulole. Wasinga na yale, yala, izala, yala, mulole. Oh, yale. Oh, yale, yala, izala, yala, mulole. Yale, yala, izala, yala, mulole. Wasinga na tata. Yala, yala, mulole. Yale, yala, izala, yala, mulole. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Buna lutela maneko. Balongo, tukubamane. Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, nsamu tukulomba. Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, nsamu tukulombele. Aye mpila bidimbu na bimangobe wasonga kwe bayeto. Nsamu tukulombele. Aye tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, nsamu tukulombele. Banlongo, tukubamane. Eka wata nkuma bangula, lubangu wafwana nkuma ya nsoni. Nsamu wena neto miewu. Muntu wena mikayulu miandi mia miabote ka bankangaka nzila ko. Ka wuna sala nsalu zi mwisa bantu mpasi. Ni yandi basungamanaka mu kumbakisa ngatu kakatuka muna bitezo bina. Kwe bena nitu, kwe balembolo na nitu. Mpasi zazingi tuta ma mona, beto bani kana batiaka ku kutu, kani meno kwe kabakiseke misamu mia ngana. Ka tala bunzonzi bwa tulenziki kuna bandu ka bwe mita zolo ta. Wo yirika nsamu wa mbote bankenge nzila. Wo kwa yirika miambi bakangaka nzila na basaka mu boloko. Ka buna ko. Ni nonso mona tula mu boloko, mpasi nge beni zi karila. Effet de boomerang. Buna mpeve zonza zonza, mpeve ya nlongo mu nitu ya bantu sarilaka. Mpeve ya ntantu mpe mu nitu ya bantu mpe yi yisarila. Ntia bata tutêla beto bisambiri, tabeno na mbanzulu za tia ngatu mpeve ya nlongo yasalaka mu kati dieto. Nga tamana sa mbanzulu zatengama, mpeve ya ntantu zikota kati dieto. Ntiangu bandoki bakwe kutulende mu tufina. Bungu mabanza meto, yeko yeko. Watêle musi mamba, wena muntu, wena zingu, bonso babonso ka babaka baba biko. Bonso bantu bena musuni, baba ku mabenga, ku masangi, ku masese, matenu mpepo mwa nkama kulu. Na biba beto, ka basala ku nsalu zi bote, ka basala mu nsalu zazibi, zazibi ni zimwisaka bantu mpasi. Ka bata kwiza batêle ti kata diatelo mu bunkete. Bungu mavanga moko ma tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tamana bonga tifwanikisa ti basiri mu nitu muntu. Ngana muntu bikurino. Mu yandi, ngana mi muntu mi musamu mi mu nge beni. Mu boka musayi vutu nata kwa bantu. Kabuka tata mena yizi kota mu kati dia nitu mwamu. Ngati, tete kwa babakala nsayi. Ka muntu wa mu nzo bakala kabaka. Bon, nsukulu nsiba. Hein? Ka bataye kuna. Ni mwangasa. Baka mpeve mpila mu lukani nzila yisari kwa. Ka butaye kula ko. Nsangu tutata tikani. Bio bifuka bina bia bibote. Kizi kwandi kakota mu kati dia nitu mu kati dia nzo mo, ngati ke ba sakumuni ke baziburi nzila. Ka buna ko. Sa tubingula, ka bubote kwa tubingula bakota kati. Ka tala bo kani bubi. Ka busira bunsungu ko. Bubote tambula bubi, tabele sa tanwasa. Tuwisane? Ka kuna masa masa. Mbandu yeka mbandu ya mpeve, ka mpeve ya ma kedika. Tata ti, tasungamana na ntwarisi ya wuyo, ka kusira miole na mitatu ko. Ni bu bâ muntu wena nitu, ni bu bâ musi mamba, ni bu bâ ka nani, bandiku bezeto be babansoni. Ka tuwiri, eh? Ka tabâ tindiku tia luzolo ki wisa kintwari, ka tiena ko tivutuka tumwisi mpasi. Luvukana ni bakana bakana. Bo ka lubele samu kani, mura ba yibele bayokele yembe lu, bakana mpe lunwene. Ni mwangana mwangana. Nzila za kani kangama zikwe kangama. Bungu ti timbanda kata sa. Ni mpasi kwa kumwisi, ka busira bunsungu. Ka tabeno bunsungu wa nguria wa beni. A ntoto mbangi ku mazulu mbangi ku Mpungu Mpungu sele to ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Takanga lilokela tiaku ngati baki malaba kwende bende kwa. Balongo tukubamane. Ngeta. Ngati ku biro nsangu ze ko kwa nsweki. Tusambile. Buna tata Mampungu Mpungu wa Tulendo, ntete nzina kutusonga, tata Tarangibela Tarangibela, mushimbi mwana ngwala ntekolo mbembe ku mwana kutufula ku mwana. Kiese fulu ka mayangi kwa nge tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Kiese fulu ka mayangi ku babiba ntinda ntimu bisimbi bionsono. Bizi kutumokesa, bizi kutubakisa, bizi sala neto kintwari. Buna tata kubatikiri ku nzonzi, kwendele bitini. Ti mu haha tusukini tata, matondo mamingi mo mayôkele. Kansi bwabu ni vambana tuka vambana tata. Bakwendela mu zintambi, bakwendela makumbi, kuna nsinza ni poloko poloko tata. Buna tata, matutambuli yawu tata, takutana mu bifulu bieto tata. Bisalu bisalamana ya tata, biasingana tata, mvuza ka yifutandi kala mu ntu za bantu. Buna tibwendi, mankululu mansoni, bote ti wanunga, mbiti ya kabakana mankulu mansoni. Buna tata ni dio tulombele, kwa mbangi za mbangi za mazulu, kwele mfumu, kuvutukile mfumu na mfumu nsoni. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunzile. Abu, ngulu mukesa na mayangi ba tata na mama. Tutondele. Tutala mene biloko tiziburi, bana kwenda kuna ndempa. Ya, banzile, batata, una.